Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! İnformatsion analitik bugün programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam ve nevbetteki musafirimizni selâmlamaqtan memnünim. Bu, Türkiyede Qırımtatar Milliy Meclisiniñ temsilcisi Zafer bey Karatay. Zafer bey, selâm aleyküm, meraba! Aleyküm selâm, hayırlı yayınlar. Cümlemize, Zafer bey, siznen umumen alğanda, demek, savaşnıñ seyrini, bu savaşnıñ aqibetini, neticelerini ve bizni ne beklegen meseleler etrafında laf etmege isteyim. Şimdi şundan başlamağa ister edim, demek, 24 şubat 2022 senesiniñ kününe qaytacaq olsaq, şahsen siz, demek, bu savaş haberlerini nasıl, ne şekilde Aldıñız, siziñ içün bu bir şok edimi ya da degilmi? Aslında beklenilgen bir şey edi. Yani Mustafa ağanıñ aytqanı kibi, normal aqıllı bir adam olsa Moskovanıñ başında, em Rusiyanıñ kelecegin, hem dünyanıñ kelecegin tüşüngen aqıllı bir adam olsa, savaş olmaz. Amma Putin bar, Putin söz konusu olğanda her şey olabilir degen edi. Men de Mustafa ağamıznıñ aytqan şeyine tolusınen qoşula edim. Amma nasıl başlaycaq, nasıl bir savaş olacaq, onıñ aqqında tabiiy ki, çeşitli fikirler bar edi. 24 Şubattaki bu savaşın erte vaqıtta, artıq o künlerde neredeyse başladı başlaycaq olğan içün er vaqıt internetten ve şeylerden haberlerni, Rusiyada, Ukrainada olğan yañı haberlerni takip etip tura edik. Ve sabaleyin olğanda da, elbette ki, üzüldik, böyle bir cenk olğanını istemez edik. Ögrendik ve öz qolumızdan kelgenge qadar bu cenkke, belki silâhnen doğrudan cephede degil de, eñ önemli bir cephesi de olğan informasyon savaşına, informasyon cengine özümiz de qolumızdan kelgeni qadar iştirak etmege başladıq. Mına informatsion cenk meselesine daa qaytırmız, anda men teferruatlıca laf etmege ister edim, amma 24 şubat, yani bu beklenilgen bir adise dep aytıp keçtiñiz, amma somut bir bilgige saip ediñizmi, misal, ya. Yoq, yoq, yoq. Yani belki hani bu 24-ünde işte Putinniñ çıqış yapacaq, bu bunday tahminler bar edi. Bu 24-ünde olabilir, 1 martta olabilir, amma çoqqa barmaycağı belli edi. Amma o künü içün, o saba içün olacağın men bile edim desem, yalan aytarım. Sadece tahminlerimiz bar edi. Amma, elbette ki, mantıqiy ceetten iç kimse Putinniñ bu derece saldıracağını ve böyle büyük çarplı bir savaş başlaycağını beklemey edi. Zira bu dünyanı felâketke sürükleyecek bir areket olğanını Epimiz ayta edik ve bir taraftan, elbette ki, buna iç kimse inanmağa istemedi. Ve faqat Putin bu savaşnı başlattı. Siziñ fikriñizce, esas maqsadı neden ibaret edi ve ne içün aynen şimdi gibrid bir şekilde alıp barğan savaşnı devam ettirmek yerine büyük çarplı savaş başlatmaq istegi peyda oldı? Bunıñ, mence, bir qaç tane sebepleri bar. Birinci sebep, artıq Ukrainanıñ yönelişi ve Ukrainanıñ ketişatı Putinni iyice raatsızlay edi. Neticede, Ukraina demokratik saylavlarnen demokratik bir ülke, Avropa Birligine ele Zelenskiy bu iqtidardan soñ yavaş-yavaş iyice yönün, öz istiqametin Avropa Birligine, demokrasi tarafına aylandırğan edi. Ket-kete Rusiyadan uzaqlaşa edi. Böyle bir diktatör bir rejimge, böyle demokratik özüniñ Putin bilesiñiz, 23-ünde, 24-ünde cenk başlap, teatr ekibinde yapqan çıqışta biz birmiz, aynı insanlarmız ve saire, ve saire kibi bir çoq argümanlar ayta edi. Özüniñ bir körgeni, bir çoq insanların bugün Ukrainada yaşasa da, Rusiya tarafında aqrabaları olğan, tanışları olğan pek çoq insanlar da, elbette ki, Ukrainadaki bu ketişattan haberdar ediler. Böyle bir diktatörlükke bu büyük bir tehlike edi, birincisi. Ekincisi, bilesiñiz, o sene, geçen sene Türkiyeden Ukraina bayraktarlarını satın alğan edi ve bu bayraktarlarnı Ukraina ordusı endi ocaq ayında ve şubat ayında yavaş-yavaş denemelerin, egitim sürecini tamamlağan edi ve onlarnen ilgili paylaşımlar bar edi. Eger bu bayraktarların, türk dronlarınıñ başarısı nasıl tesirli olğanı, rus savunma sistemlerine qarşı nasıl başarılı olğanları hem Suriyede, hem Libyada ve hemen taze vaqıtta Azerbaycanda, Qarabağda körüldi. Bunı körip turadı. Eger Ukraina Donetsk ve Lugansk cephesinde bu bayraqtarlarnı qullanıp yañı bir ucumğa başlatsaydı, Lugansk ve Donetsk cephesi tamamen qolundan çıqacaq edi. Böyle bir şeyge kirişmeden, böyle bir mağlübiyet almadan özü bir soñ bir qoz oynayım dedi. Bu şuğa işandı Putin. 2008-de Gürcistanğa ücüm etkende, Gürcistanğa saldırğanda, 2014 senesinde Qırımnı işğal etkende, atta Suriyede müslümanlarnı, acımasız sivillerni bombardıman etkende, Esadqa destek bergende, Batı dünyası sesin küçlü derecede çıqarmadı. Sizce ne içün? Yani bu sadece aman ticaretimizge zeval kelmesin degen manaçıqlarnen mi yapılğan bir şey ya da bölge o qadar stratejik ve meraqlı olmağanından, Batınıñ. Yoq, stratejik ve meraqlı olmağanından değil, onlar bile hala Putinniñ bu qadar ileri derecede ketecegin beklemey ediler. Ve zaten mına bu yedi ayda bizim dünyada pek çoq şeylerni ortağa kösterdi ki, hala taa, mesela, Almanya şeyde, Merkelde, mına Rusya bolmadan Avropada barış olmaz, bilmem ne ve saire kibi, hala Rusyağa arqa çıqqan, Putin rejimine arqa çıqqan aytımlarda bolalar, laflar aytalar. Yani Putin tabiy ki iyi bir istihbaratçı, eski KGB agenti. Mına Sovetler Birliği darqağan soñra, 2008-deki energiya krizlerinden soñra Avropanıñ energi baqımından özüne nasıl bağlı olğanın, Gerhard Şröder, Helmut Kohl kibi Almanyanı idare etken başbaqanlarnı nasıl qolunıñ astında, onıñ beşinci qolu kibi Avropada faaliyet köstergenin, İtaliya kibi, Berlusconi kibi ve başqa memleket, o memleketlerniñ liderlerin nasıl paranen ya da başqa şekillerde qolğa alğanın Putin ğayet yahşı bile bunlarğa. Ve bunlardan böyle bir kamuoyunıñ böyle bir destegini de Avropa, dünyadan bile ki, Avropa Birligi degenimiz esas küçü Almanya, Fransa ve İtaliya. Almanyanıñ özüne böyle bir ses çıqarmaycağın ve Almanya liderliginde Avropa Birliginiñ kene Qırım'ın işğalindeki olduğı kibi Rusiyağa aslında çoq fazla ciddi zarar bermegen, ciddi tesir etmegen bir sanksiyonlar, yaptırımlar yapacağın beklep, böyle bir şeyge kirişti, onlarğa da işandı. Amma Putin şunı esap etemedi. Birincisi, dünyanıñ bu aqıllı telefon, internet ve cep telefonlarından informatsiyaların sadece sovet devrindeki kibi, özüniñ memleketinde totaliter rejimde medianı kontrol etkeni kibi her şeyni kontrol ete bilecegini zannetti. Ekincisi, Orta Doğuda, Libyada, Suriyede ya da başqa müslüman memleketlerde ölgen ya da deñizlerden Avropağa qaçıp da o yerlerde gemilerde ölgen insanlar Avropa kamuoyun o qadar küçlü tesir etmedi. Ebet, buña küçlü itiraz etken insanlar da bar edi, amma zayıf, sesleri zayıf çıqtı. İlk defa Avropanıñ yanı başında aynı hristian dinine mensup, egitimli ve şey olğan bir halqın böyle acımasızca bombalağanı Avropa kamuoyunda, Avropa halqı arasında pek qattı reaksiyon kösterdi, itirazlar yükseldi. Mence, Almanya ükümetini de, Avropadaki Rusiyağa arqa çıqqan ükümetlerni de bu bu memleketlerdeki halqın isyanı, bu insaniy, insanlıq tışı vahşetler, bombalamalar, öldürmeler, bu yollarğa tökülgen milyonlarca qadınlar, balaların körüntüleri çoq tesir etti ve siyasetni de etkiledi, oña köre qararlar aldı dep mümkün. Bir ekincisi de, Rusiyanıñ ne olğanın pek yahşı bilgen Romaniya, Bulğaristan, Slovakiya, Çek Cumhuriyeti, Baltıq memleketleri, Polonya kibi bu insanlar başlarına nelerin keleceklerini bile ediler ve o ükümetler Avropa Birligi içerisinde, NATO içerisinde. pek yüksek itiraz kösterdiler, tedbir alınsın Rusiyağa qarşı dep. Eger Almanya ve Fransa bu konuda Avropa Birliginde kerekli derecede qarşı çıqmağan olsaydılar, belki Avropa Birliginiñ de soñu olabilir edi. Bunı bizim Kiyevde Türkiyeniñ büyükelçiligini yapqan Ali Bilgecan Korel şunı aytqan edi ki, pek çoq aqıllı adam Rusiyanı, Rusiyadaki zihniyetni iyi bilgen insanlar şunı aytqan ediler, Rusiya küçten añlar, quvetten añlar. Qarşısına qararlı ve küçlü bir şekilde turulursa, inanılmaycaq derecede geri yolun burabilir, geri adım atabilir. Amma Putin ve Rusiye rejimi siziñ zayıflıqlarıñıznı, siziñ onen añlaşma çabalarıñıznı, añlaşma ğayretleriñizni sadece özüniñ ğalebesi, özüniñ küçüniñ tehditleri ve buña boyun eñgen insanlar olaraq baqarlar ve bunı sürekli olaraq ileriletmege ve bundan azamiy derecede fayda elde etmege tırışırlar degen ediler. Haqiqaten de mına yedi aynıñ soñundaki vaziyet onı köstere, Rusiye küçten añlay eken, Rusiye özüniñ tilinden, özüniñ tilince cevap berecek bir tavırdan añlay eken, onı kördik. Peki, Zafer bey, demek, Dünyanıñ devasa üçünci, ekinci bağışlarsız, ordusınıñ bu şekilde başarısız, muvafaqiyetsiz olacağını siz bekley ediñizmi ve hususan Ukrainanıñ bu qadar, demek, şiddetli bir qarşılıq, şiddetli bir direniş, qaramanca bir direniş kösterecegini bekley ediñizmi? Çünki bizim içün bile bu, aqiqaten de beklenilmez bir şey oldı. Men bir belli bir direniş olacağını bekley edim, amma bu qadar küçlü bir direniş olacağını beklemey edim. Bunıñ birincisi, er kes rus ordusın közünde çoq büyüte edi, östüre edi. Aqiqaten dünyanıñ ekinci ordusı. Amma, meselâ, bizim Qırımdan Laf etkenim qırımtatarları keçmiş zamanlarda da, şeylerde de şunı ayta ediler, ya biz rus ordusında sovetlerinde 1984-te, 85-te, 86-da, neyse, o senelerde arbiy hızmet yaptıq, bizim paşalarımız, generallerimiz üç-beş quruşqa biz onlarnı satıp ala edik. Onlar raqı, sarhoş adamlar, böyle ticaretke meraqlı adamlar edi. Ve bile edik ki, meselâ, pek çoq yerde rus generalleriniñ böyle ticaret yapqanlarına, bir şeyler yapqanlarına dair haberler çoq kele edi. Rus ordusında, Rusiyada bir bozulmışlıq, bir korrupsion bolğanı aytıla edi. Amma bu derecede olğanını da biz de, elbette, tahmin etmey edik. Men şunı aytayım, bizim Herson tarafta olğan bir semetdeşimiznen birinci künü laf ettim men, telefon açtım, qasevetlendim, tanışqanımız bir şeydi. Bu semetdeşimiz ne dese aqlı edi. Vay, pitti, mına, birinci kün bunlar bu o qadar çoq rus ordusı, tankı, silâhları, şeyler, toplar ketti ki, o qadar insanlar kettiler ki, Yarınğa barmazlar, Kiyevni de alırlar, yarınğa barmaz, Melitopolni de alırlar, her yerni alırlar, bir şeyler yoq, dedi. Üçünci künü aynı kişi, telefonlar bu qadar şey yapmay önce, maña telefon açtı. Dersiñ ki, üç kün eveli ağlağan bir cenaze, anası-babası ölgen kibi üzülgen bir kişi, sanki bayram künü kibi sesi çıqadı. Vay, dedi, Zafer ağa, biz bu rus ordusını, dedi, közümizde o qadar östürgenmiz ki, dedi, amma mına üçünci künniñ soñunda Hersonnıñ, Melitopolniñ yolları, dedi, parçalanğan, bombalanğan rus araçlarından tolu, her yer rus asker cesetleri tolu, dedi. Ve Qırımda da insanlarımız aytmağa başladı, mındaki hospitaller, hastaneler bir sürü rus askerleri ketireler. Ve üçünci kününden itibaren de bu bayraqların, sihaların vurğan körüntüleri çıqqanman, em Ukraina halqında, hem dünyada büyük bir deñişüv oldı. Bu üç künde, üçünci künniñ soñunda çıqqanlar ve moral olaraq Ukraina halqında ve ordusında da, mence, bu direnişni çoq-çoq küçlendirgen bir şey oldı. Üçünci künde her kes Kiyevge rus ordusı kirecek, kirdi, kireyatır dep beklegende, insanlar Kiyevden ayrıla ekende, Üçünci künden soñra her şey bam-başqa oldı ve o künden soñra, mence, üçünci künü savaşın rengi deñişti, direniş umudı arttı ve savaş başqa yerge doğru aylanmağa başlağan edi. Yani siz, demek, qırımtatarlarnıñ vaziyetini ömüriñiz boyunca taqip etken bir semetdeşimiz ve halqımıznıñ evlâdı olaraq bizim vaziyetimizni em sovetler devrinde, em de Rusiye Federasyonı devrinde körgen kişi ve yaqından taqip etken kişisiñiz. Demek, sovetler ve Rusiye Federasyonını qıyaslaycaq olsaq, metodlar, areketler Farqlımı ve ya biri-birinden daamı beterler, ya da sovetler daamı yımşaq edi Rusiye Federasyonına baqqanı vaqıt? Mına siz bu qıyaslavnı nasıl köresiñiz? Mence, şimdi bu Putin rejimi daha beter. Neçün daha beter? Putin rejiminiñ bir ideologiya, ideologiyanı dünyağa satma, bunı menimsetme, özüne dost qazanma kibi bir qayğısı, bir derdi yoq. O, özün büyük rus milleti bir faşist olğanı içün, nasionalist olğanı içün, özün bam-başqa yerde köre, eski sovet mirasına da oturğan ve Sovetler Birligi devrinden daha değişik bir bakımından büyük enerji qaynaqları bar. 2008-den soñra dollar, şey, petrol 160 dollarğa çıqqan varile, doğal gaz fiyatları böyle olğan ve Avropanıñ Türkiye de dahil bir çoq memleketin doğal gaz ve şey enerji bakımından özüne bağımlı alge ketirgen bir Rusya bar. E silahlarından da cenk etmege qorqqan bir Batı dünyası bar. E, ne dese fazla indemegen bir dünya bar. Onun içün Putin'in rejim olaraq Batı tarafından, başqa insanlar, halqlar tarafından tenkit etilmesiniñ Putin içün pek bir qıymeti yoq edi. Amma Sovetler Birligi, mına, bütün dünya halqları qardaştır, marksist-leninist, bütün dünya işçilerini birleştireceğiz dep bir ideologiyası bar edi ve bu ideologiyalarnı başqa memleketlerge qabul ettirmege, dolayısıyla bunu da qabul ettirmek içün de özün sistemasın yahşı köstermege tırışa edi. Ondan dolayı Sovetler Birligindeki insan aqlarına elbette ola edi, amma bunlarnı örtmege, qapatmağa tırışa edi. Eñ azından insanlarnı qapata edi, bir usulen de olsa mahkemege qoya edi, soñra türmege ata edi ve saire. Amma şimdi öyle değil ki, Putin rejimi hem qırımtatarlarına, Hem de özüniñ muhaliflerini öldürdi, qaçıra, mafya usullerinen işkence ete. Hiç kimse de buña bir şey aytmay, kimse de bir şey indemey. Dolayısıyla bir haq ve huquqın şeyine baqqanda Putin rejimi haqiqaten sovet rejiminden taa vahşiy bir rejim. Onıñ içün Putin rejiminden qurtulmaq hem Rusya içün, hem dünya içün, hem qırımtatarlar içün Em insanlıq içün artıq şart oldı. Diger yandan, men ne içün bu sualni berdim, çünki men yañlışmasam, Sovetler Birligi döneminde ve Soğuq cenk, Suvuq cenk döneminde bile, yani üçünci cenk cenki telükesi bar olğanda bile, ne sovetler, ne de başqa bir ülke nükleer silâ qullanacağına dair qorqutuvlarnen Demek, qorqutmay edi, oğraşmay edi ve atta Sovetler Birligi içün bile nükleerni qullanmaq böyle bir tabu meselesi, qapalı bir meselesi, bunı gündemge ketirmey ediler. Ve faqat şimdi Rusiye Federasyonı, demek, bütün dünyanı nükleer silâhnen qorqutmağa tırışa ve böylece Ukrainanı da bu muzakereler masasına oturtmağa mecbur etmege istey. Siziñ fikiriñizce, eger ki Putin mantıqsız bir şekilde Ukrainağa saldırsa, nükleerni de qullana bilemi? Valla, Putin kettikçe psiholojisiniñ bozulğanı körüle. Yani em vücut tili, hem közlerindeki baqış, hem diğer şeyler, aytqanları filan başqa türlü. Eger, elbette, Putinniñ mantıqlı bir adam olğanın aytmaq artıq zaten mümkün degil edi. Hele böyle bir yenilgi, böyle bir hezimet, böyle bir durumğa tüşecegin özü bile beklemey edi. Zaten beklese, böyle bir işke kirişmez edi, aqıllı bir adam olaraq. Bunları beklemey edi. Böyle bir adam şimdi özün qurtarmağa çalışa. Özün qurtarmağa çalışa eken de, onıñ içün Rusiya, Rusiyadaki insanlar, onların insanların ölgenleriniñ çoq fazla bir qıymeti yoq. Bunıñ içün nükleer silah da qullanabilir, böyle bir şeyler, daha vahşiy şeyler de yapabilir, amma bunı yapmasına Rusiye içerisinde, çünki sadece bu nükleer silah qullanması onıñ emir bermesinen bir tüğmege basmasınen olmay. Onda belli bir prosedürü bar. O prosedürdeki diğer halqalardaki generallerin, yetkililerin de buğa ne qadar boysunacağını da bilip olamaymız. Çünki endi biraz da añlaşıla ki, Rusiyada, Kremlinde, Moskovada işler iyi ketmey. Bir bilek küreşine bir taqım küçler bir-birleri aralarında bir şeyler yapmağa tırışalar. Endi Rusiyadaki insanların itirazları artıq saqlanamaz bir vaziyetke keldi. Bilemayman, Alla saqlasın, inşallah böyle bir şey olmaz. Amma Putin men ölecem, mennen beraber dünyanı da yaqayım derse, diyebilir, yani o da onı yapabilecek tıyniyette, zıyniyette bir insan maalesef. Maalesef, böyle bir ihtimalnıñ olmağanını aytıp olamaymız. Ayrıca, keçenleri Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy NATOnı, demek Putin nükleer silâ qullanmadan evel böyle Preventivnıy udar deymiz biz, demek, özümizniñ yayınlarımızda, em ukrainaca, em de rusça, böyle öncelikli bir saldırı yapıñız çağrısında bulundı. Siz buna nasıl baqasıñız? Eger, misal olaraq, Putin böyle bir areket yapsa ya da yapacaq olsa, NATOnıñ tepkisi nasıl olmalı veya olacaq? Ya zaten Amerikanıñ NATO olaraq, em NATO Genel sekreteriniñ aytımı, hem Amerika bu Putinniñ bu tehditlerine aynı künü, bu nükleer silâ qullanırız degeni künü, bilmem qaç milyar liralıq yañı Ukrainağa silâh yardım etecegini açıqladı. Yani biz seniñ bu nükleer kartın, bu qoznı oynamandan qorqmaymız, biz kerekkeni yapacaqmız, dedi. Ve ayrıca da şunı da ayttı, biz daa eğer öyle bir şey olursa, sizni de qorqunç bir felâket bekley, dep Amerika başqanı da ayttı Putinge. Men bellesem, Putinniñ bu nükleer silâh teknolojisiniñ ne vaziyette olğanı da biraz belirsiz. Bunıñ, bu nükleer silâhnıñ ne derecede başarınen köterecekleri de belirsiz. Ve şu anda NATO da, Amerika ve diğer şeyler de büyük bir istihbaratı, uzay teknolojisi de böyle bir şeylerni, hareketlerini takip tura, takip etip turalar. Men bellesem, böyle bir şeyni yapmasına pek fırsat bermeyceklerdir diye tüşünem. Çünki buğa fırsat berilirse, bu dünyanıñ qıyametine yaqlaşqanı demek olabilir. Meni biraz şaşırtqan bir şeylerden bir tanesi de taacip, hadi Putin deli, Putin artıq aqıl ve mantıqtan uzaqlaşqan bir insan. Amma Türkiyede ya da Avropada başqa yerlerde oturğan insanlar, ana, nükleer silâ, bilmem ne, sanki Putinniñ, Rusiyaniñ nükleer silâ tehdidin quvanaraq aytalar. Sanki böyle mına yenilginiñ şeyinden bilmem ne qolu baq yapar da bilmem ne de. Bu añqavlar, bu aptal insanlar tüşünmeylermi nükleer silâ patlağanda Ukrainanıñ hangi yerine nükleer silâ atılırsa atılsın, Türkiyege ve Avropağa da büyük tesirleri olacağın añlap olamaylarmı, şaşıp qalasın. Yani insanlar ya manqurtlaşqanlar, aqılların coyğanlar, aqılları tutulğan ya da beyinlerindeki ücre sayısı azalğan, fazla tüşünip olamaylar, böyle bir felâketin özlerine, balalarına ne ketirecegin bilamaylar. Şimdi, demek, insanlarnıñ fikirleri ve kamuoyu meselesinde laf etmege ister edim, çünki, demek, Türkiyege keçecek olsaq, siz anda bulunasıñız ve men de bu, demek, yedi-sekiz ay devamında rus propagandasınıñ nasıl bir şekilde çalışqanını ve insanlarnıñ zeinine Nasıl bir şekilde tesir etkenlerini yaqından kördim ve körmege de devam etem, çünki aqaten de, demek, Türkiyede böyle bir alğı yapıla, sanki dersiñ, demek, mında Ukraina mustaqil degil, demek, mında Batınen Rusiye savaşa ve Zelenskıy, demek, sanki dersiñ, Batınıñ oyuncağı oldı ve Amerika bu savaşnı tetikledi. Amerika sanki dersin, demek Ukrainadaki, Ukrainanı, olarnıñ aytqan, nasıl olar aytalar, şöyle aytalar, savaşa itti. Degen bu kibi narrativler, bu kibi, demek, propaganda yapıla ve ne yazıq ki, Türkiyede bu çoq fazla. Siz buña ne dersiñiz? Siz de, misal olaraq, bu kibi, demek, söylemler ile qarşılaşasıñızmı? Buna, bunıñ asıl da ne qadar bu kütleviy şekilde siziñ közlemleriñizge köre? Ya, aslında türk kamuoyu ve Türkiyede aqlı başında olğanlar, türk vatansever, milliyetçi olğan insanlar bunıñ böyle olmağanın bileler. Amma ne yazıq ki, neçündir bilmeyim, bu Türkiyedeki televiziyaların idarecileri, şeyleri neçündir böyle rus propagandasını yapqan insanlarğa televizyonlarda, programmalarında çoqça yer bereler, onlarğa çoqça söz aqqı tanıylar. Amma bunıñ yanında kerçekten rusça bilgen, Rusyanı, Sovyetler Birligini, Ukrainanı pek yahşı bilgen pek çoq da spesialist insanlar bar. Bu adamlarnı televizyonlarğa çıqarmaylar aslında. Yani özleriniñ zaten bu adamlar onların her şeyde, futbol bolsa bu adamlar kommentariy yaparlar, Suriye meselesi olsa o adamlar bir şeyler aytalar, Afganistan meselesi olsa onı aytalar, Avustralyada bir problem olsa onlar hemen spesialist kibi aytalar. Yani affedersin her boknı bileler bu adamlar. Türkiyede de artıq bunlar halq arasında ve çoq şeyler arasında mısqıl vaziyetine keldi. İşte oqlavalılar dep aytıla. Mısqıl etilgen insanlar. Amma bu insanlar öyle utanmaz insanlar ki, bu cenk vaqtında, cenkin başlağanından bu zamanğa qadar aytqanlarınıñ ne qadar yalan olğanın, ne qadar yanlış çıqqanın körmey, alâ utanmazca bu televiziyalarda çıqıp bunlarnı aytalar. Amma televizyonların yanında belki onların reytinginden taa fazla küçlü bir reytingi olğan sosyal media ve Twitter bar. Meselâ, bu konuda sizni de tebrik etem. Bu cenkin başından şey yapmay, Kiyevden pek güzel haberler, informatsiyalar berdiñiz. Onlar da Türkiyedeki rus propagandasından beslengen insanlarnı çoq raatsız ettiler. Aynı şekilde mağa da, bizlerge de bunıñ kibi çoqça ucumlar yapalar, teñkit eteler. Hemen işte siz amerikancısıñız, siz Ajansıñız. Siz işte ajansıñız, bir şeylersiñiz, bir şeylersiñiz kibi qabaatlaylar. Elbette, işte bunı aytqanım kibi, Rusya 1991 senesi... Rusya mı finanse ediyor yani bu kişileri? Şimdi Rusyanıñ, işte onı aytacağım, Rusya, Sovyetler Birligi Türkiyede evelden özüne tarafdarlarnı Türkiyedeki marksist, leninist ve sosyalistim degen insanlar üstünden yapa edi. O insanlarğa qol tuta edi bazılarına ve saire. Ya da kerçekten özü sosyal demokrasi, sosyalizmge inanğan insanlar sovyet propagandası yapa ediler. İşte mına halqların qardaşlığı ve saire. Amma Sovyetler Birligi darqağan soñra şunı kördik ki, Rusya Türkiyede qurğanı enerji şirketleri men, banka ve saire işte bir taqım firmalar vasıtasınen danışman adı altında, şeyler adı altında pek çoq paralar bergen. Ekinci bir mesele de, maalesef, bu bir çoq insanların bu qadınlarğa olğan zaafı, içkige olğan, parağa olğan zaafın bu sistem, KGB yönetimi bunı qullanğan. Alğanlar bunlarnı misafir etkenler, Rusyanıñ doğrudan rus iş adamı olmasa da, eski sovet vatandaşı iş adamı olğanlarnı alğanları Antalyada ya da başqa yerlerdeki otellerde bu insanlarnı misafir etkenler, bağışlañız, qoyunlarına qadınlar qoyğanlar, bir taqım şeyler, tabiy ki, bunların videolarını da çekkenler, bir şeylerini de çekkenler, añlaşıla ki, ya da adam añlata, maqtan, meni misafir ettiler Moskovada, men o yerlerni de qıdırdım, bu yerlerni de qıdırdım. E, bu adam onda ketmezden evel başqa türlü laf etken insan keçmişine baqqanda, onda barğan soñra bam-başqa şeyler laf etmege başlağan. Yani Rusya paranen, şeynen ve saire satıp alğan. Ekinci bir propaganda bu sosyal mediada Türkiyeden Rusyağa, Sovyetler Birligine inşaat meselelerinde yapqan türk firmaları bar edi, bunda ketken türk işçiler bar edi. O zamandan başlap, ele Sovyetler Birligi darqağan soñra, 1990, 91-den soñra eski sovet ülkeleriniñ vatandaşlarınan evlengen türkler çoq oldı, ruslarnen evlengen çoq oldı. 1994-te, 95-te, 96-da, 97-de doğğan balalar endi şimdi 18 yaşında, 20 yaşında, 20 yaşın keçken insanlar. Anaları rus. Men bunıñ pek çoq şahitlerini kördim. Mesela, bizim bu menim yaşağan yerimniñ aldımızda park bar. E, parkta bir rus qadınlar bar. Belli ki, aqayları, qocaları türk, amma balalarınen hep rusça laf eteler. İç men balalarınen türkçe laf etkenlerini iç duymadım. Mesela, Qırımoğlu belgeselini çekekende Moskovada türk iş adamları bar edi, onda türk firmalarınıñ idarecileri edi, birisi genel müdür edi, birisi. Bu adamlar aqşamğa qadar çalışalar, apayları rus, apayları balalarına rus dünyasını añlatalar. Şimdi bu balalar haqlı olaraq türkçe de bileler. E şimdi Rusya, Rusyanıñ şeyleri de bar. Bizge ya, mesela sağa da ücüm etken insanların içerisinde bu iç e, küçümsenmeyecek sayıda böyle eki ev, e, qarışıq evlilikten doğğan balalar bar. Yani bu insanlar şimdi işte köresiñiz Ukrainada e, ne qadar hain çıqa. Eñ yüksek seviyelerde ükümetin içerisinde mına Qırım işğal etilgende vesaire hala daa çıqa. E, yarın bir kün bu balalardan qaç tanesiniñ e, Türkiyenen Rusya arasında bir problem bolsa, Rusya tarafına çalışmaycağın, oğa hızmet etmeycegin kim garanti ete bilir? Elbet, ve bir taraftan da men misal olaraq şu sualni berem öz-özüme, çünki men añlamayım, biz epimiz kene de, demek, türk qardeşler olaraq bu büyük bir türk dünyasınıñ parçasımız, em qırımtatarlar, em Anadolu türkleri, Azerbaycan türkleri ve ilâhre er kes, yani bir Türk qanını taşığan kişi Rusiyege binaen nasıl bir sempati besleye bilir? Bu sempati aydan, qaydan çıqa bilir? Tamam, deyler ki, Amerika Türkiyedeki bu Amerika qarşıtlığı, Amerikağa olğan nefret Rusiyeniñ yapqan qatliamlarını, Rusiyeniñ yapqan zulümlerine nedense perde çeke. Amma bu, Amerikağa qarşı nefretniñ, Rusiyege qarşı nefretniñ olmaycağı añlamına kelmey ki, bizlerni yüzyıllarca öldürgen Rusiyege bir türk qanını taşığan kişi nasıl sempatiya besley bile? Siz bunı nasıl añlatasıñız? Ya biz bunı artıq net olaraq aytamız. Biz deymiz, şeyden, Amerika kötü olabilir, İsrail kötü olabilir, siz onlar şeylernen, amma Ondan daha kötüsün, o kötüni çoq daha kötü birisinden dengelep bir balansqa ketirip ketiremezsiniz. Veya o kötüniñ bir başqasınıñ kötü olğanı onıñ kötülügini haqlı çıqarmaz ki. Yani bu maalesef Türkiye'de bu çağımızın hastalığı ama insanlar endi çoq az oquylar. Derinlemesine tüşünme şeyleri yoq. Hayat çoq hızlı keçe. İşte qollarında cep telefonları, aqıllı telefonlar, oğa baqalar, buğa baqalar. Amma insanlar hep e, suvun üstünde yüzeler, hep suvun üstünde qalalar. Biraz başların, burunların tıqıp suvun astında ne olğanı, aşağıda ne, ner aylanğanına meraq etmeyler, tüşünmeyler. Hemen ondan oğa, ondan oğa atlaylar. Maalesef, mesela, benim e, ta üniversite senelerinden arqadaşlarım milliyetçi böyle şey olğan komünizmge qarşı küreş alıp barğan, mındaq terrorge qarşı küreş alıp barğan arqadaşlarımız bile bazen ya işte Amerika başlattı bilmem ne böyle umumiy böyle bir şeyge qapılğan qapılalar, şeyler yapalar. Biz hepsine bunlarnı aytamız. Peki, mesela men şunı aytam, Putinni maqtaylar. Putin büyük stratejist, çoq aqıllı adam, KGB-niñ yetiştirgen KGB ajantı, pek özel eğitimlerden keçti. Onıñ taqımı, yani onıñ ekibi eski KGB ajentlerinden, aqıllı insanlardan meydanğa kelgen birisi. E, peki, bu qadar aqıllı bir adam Amerikanıñ oyunına nasıl tüşti, nasıl qandırdı da cenkke tüşti, bu qadar aqıllı bolsalar, mına kelgen şeyde, o zaman demek ki, Putin aptal eken. Siziñ qaysını şey yapacaqsıñız? Putin çoq aqıllımı, çoq aptalmı? Ekinci bir mesele, Ukrainanıñdaki cenk sadece Ukrainanıñ cengi degil. Ukrainanıñ cengi 1552 senesinden başlap Qazannı, Qazan hanlığın yoq etken Rusyanıñ 1552 senesinden başlap işğal etken türk topraqlarınıñ, Sovetler Birligi zamanında kontrol astında olğan, amma Sovetler Birligi dağılğan soñra teorik olaraq bağımsız, amma pratik olaraq 100% bağımsız olmağan türk cumhuriyetleriniñ de savaşı. Yani Rusyanıñ tahakküm etkeni, tesir etkeni, qorquzğanı herkesin özgürlük savaşı. Bu bir özgürlük savaşı. Totaliter Rus rejiminden qurtulmaq Türkiye içün de çoq mühim bir şey, Türk dünyası içün de mühim bir şey. Buña şöyle de bir misal de berem. Baqıñız, Türkiye Qırım'ın işğalinden sonra ve şeylerden sonra Rusiyağa olğan enerji bağımlılığın azaltmağa başladı. Yani 2014 senesinde Türkiye Rusiyadan doğalgaz alımlarında %80-in Rusiyadan ala eken de, bugün %50-lerge qadar tüşti bu doğalgaz alımı ve bunı kettikçe azaltmağa tırışa. Ve bunıñ yerine Azerbaycandan, Hazardan boru hatları, doğalgaz hatları qurdı ve bu yerni de işte bugün tünevin açıqlama yaptılar, %100 kapasitesini de arttıracaqlar. Bu zamanğa qadar Türkiyede rus gazı dep satılğan, rus petrolü dep satılğan bütün bunlar türk topraqlarından çıqqan, Qazandan, Başqurdistandan, Sibiryadan, Yakutiyadan, buralardan, yani bizim türk topraq, eski türk topraqlarından çıqqan şeylerni biz rus gazı dep satılan alamız. Yetmedi, Qazahistan'ın, Türkmenistan'ın gazın da, petrolün de Rusya tekelini alıp özü pazarlay edi. Mına, ilk defa bu Hazardan kelgen şeylernen bunlar da yapacaqlar. Bu yol borular atları açıldı, işlemege başladı. Ruslar ermenilerni qozğadı. Bu petrol boru hatlarını bombalamağa başladılar. Amma Azerbaycan Türkiyeniñ de desteginen ermenilerge ders berdi. Hem Ermeni Qarabağnı qurtardılar, hem de bu petrol hattınıñ, doğalgaz hattınıñ güvenligin ettiler. Şimdi Türk dünyası Qazahistanı, Türkmenistanı, Azerbaycanı energiyasını serbestçe Türkiye üzerinden pazarlarsa, hem onların yararına, hem bizim yararına. Amma bugünge qadar hepsi Türkiyenen añlaşa eken de, bir yaqtan da başların, yüzlerin aylanıp, Kremlin ne aytacaq, Putin ne aytacaq dep bekley ediler. Amma şimdi Ukraina cenkni qazanıp, Rusiye yenilmege başlağandan soñra Qazahistan'ın da, Türkmenistan'ın da, Azerbaycan'ın da hem siyasetinde deñişmelerini açıq bir şekilde köremiz, hem de Rusiyağa olğan munasebetleriniñ nasıl deñişkenin ve ondan kettikçe uzaqlaşqanlarını köremiz. Amma diger yandan kene de, demek, Türkiye Cumhuriyetiniñ tış siyaseti bu denge politikasını saqlamaq siyaseti yöñelişinde alıp barıla ve kene de Rusiyenen başqa ülkelernen qıyaslanğanı vaqıt, demek, Türkiye Cumhuriyetiniñ ticaret işleri bar, olar yaptırımğa qoşulmaylar ve ilâhre ve aynen bu sebepten bir çoq eleştiriler de yapıla, misal olaraq Ukraina tarafından Türkiyege qarşı, aynı zamanda da, elbette ki, em diplomatik, em siyasiy, em de askeriy destek bergeni içün memnüniyetini ve minnetdarlığını da bildire Ukraina. Ve faqat, demek, Türkiyeniñ Rusiyege binaen siyaseti etrafında laf etecek olsaq, siz çoq doğru ayttıñız, türk dünyasınıñ quvetleşmesi ve küçlenmesi içün Rusiyeniñ zayıflaması ve bu savaşnı ğayıp etmesi şart. Stratejik olaraq em Türkiyeniñ, em de türk dünyasınıñ küçlenmesi türk Rusiyeniñ zayıflanması demek. Amma taktiksel olaraq şimdi Türkiyeniñ areketleri aksine, demek Rusiyenen dost canlısı bir şekilde körüne. Bu nasıl bir böyle Çiftelikmi dep aytayım, bazıları çifte standartlıq dey, siz nasıl tüşünesiz? Yani şeylerge, şovlarğa baqmamaq lazım. Yani şovun perde, perdeniñ ögünde, sahnede yapılğandan ziyade sahneniñ arqasında, perdeniñ arqasındaki kerçek munasebetler ne? Buña baqmaq kerek. Şimdi, meselâ, Türkiye 2014-te Qırım işğal etilgen soñ Avropa Birliginiñ, Amerikanıñ yapqanı, Rusiyağa yapqan sanktsiyalarına, yaptırımlarına qoşulmadı dep, eñ çoq da Almaniya teñkit ete edi. Ekide bir bunı ayta edi, mına, Türkiye qoşulmay ve saire filan. Amma biz kördik ki, Türkiye sanktsiya degende nedir? Rusiyadan petrol ala, petrol işlerini yapa, ticaretini yapa, belli bir, işte, turistleri kele ve saire. Amma alman gazetaları yazdı, hatırlarsañız, 2014-ten soñra bu cenk Rusiyağa, Rusiya saldırğanğa qadar Almaniya, Fransa ve Amerika Rusiyağa harp teknolojilerini satmağa devam etkenler. Qaç milyar dollarlıq harp teknolojisi. Yani Rusiyanıñ 2024 Şubattan bu zamanğa atqan bombalarınıñ teknolojisiniñ büyük bir şeyleri de. Almanya ve Fransa, İtaliya ve Amerika satqan. Yani özleri bir göstermelik sanktsiyalar yapalar, amma Türkiye yapmay dep tenkit eteler. Amma mına cenkten bu şeyden sonra baq başlağanda, bakın, Türkiyenen Rusiye arasındaki Cumhurbaşqanı ve bakanların iştirak etkenleri toplaşuvların resmiy adı Yüksek işbirligi toplantısı. Başbakan, Cumhurbaşqanı iştirak ete, bakanlar iştirak ete, üç-dört bakan çeşitli añlaşmalar yapa. Amma Ukrainanen olğan añlaşmanıñ adı ne bilesizmi? Yüksek seviyeli stratejik işbirligi añlaşması. Stratejik. Yani Türkiye Rusyanen olğan münasebetlerinen Ukraina arasında olğan münasebetlerine çoq net bir şekilde bu tavırnı qoydı. Ekinci bir şeylerde mına Bayraktar, bütün Rusyanıñ er türlü basqısına rağmen Türkiye Bayraktar satmağa devam etti. Hatta ve hatta savaşın ilerlegende litvanyalıların, polonyalıların Bayraktar satın almaq içün toplağan paralarını qabul etmedi, siz onı Ukraina halqına beriniz, bu bayraktarlarnı biz hediye etemiz, dedi. Türkiye bile ki, silâh sanayini, eñ önemli stratejik sanayinde Ukrainağa ihtiyacları bar. Amma bu cenk zamanında belli bir münasebetlerini de yapması kerek, belli bir diplomatik şeylerini de yapması lazım. Bu ne qadar başarılıdır, ne qadar yapabilir, tenkit etilebilir, buña ilgili körüşler yapılabilir, amma bunda Avropa baqışından baqqanda 100% Türkiyeni Rusiyanen dost ve saire filan kibi şey yapmamaq kerek. Meselâ, bu til, ortaq til ve bazı şeylerden eñ azından bu Azov komutanların, Azov taburunıñ qurtarılması bile Ukraina içün ne qadar büyük bir moral qaynağı olğanını hatırlanmaq kerek. Demek ki, bazı taraflardan da bazı til tapıp, çünki şunı da unutmamaq kerek, Türkiyeniñ bu munasebetlerinde Putin de özüne bir çıqış yolu, bir şey qıdıra, bir şeylerge muhtac Türkiyeniñ. Onıñ içün de Türkiyege, Türkiyeniñ talaplarına qarşı daa tavizkâr olıp şeyler bere. Yoqsa Türkiye Putinniñ çoq degenini yapsaydı, bayraqtarlarnı bir tane, eki tane o zaman satar edi, ondan soñra bunıñ devamını yapmaz edi. Eñ önemli silâ köstergeninde onda baqmaq kerek. Amma Bayraktar degenimiz vaqıt bu, yani devletten ayrı bir Kompaniya, menim Yoq, onı, onı devletten ayrı dep tüşünmemek kerek. O, neticede, belki özel bir kampaniya, amma neticede Türkiye devleti onı her taraftan destekley. Türkiye izin bermese, ükümet izin bermese, oña satıp olamaz, mümkün degil. Yani bu Amerikada da öyledir, bilesiñiz, Amerikada da silâhlarnı, uçaqlarnı bile firmalar yaparlar, özel firmalar yaparlar. Siz özel firmadan istediğiniz qadar añlaşıñız. Amerika ükümeti izin bermese, işte mına F on altıda, F eñ soñ F 36 mı neyse, onda da Türkiyeniñ oğrağanı kibi. Yani avropalılar bu konuda maalesef çoq çifte standartlılar ve qarşı tarafnı tenkit etmeye kelgende propaganda yapmağa çoq mailler, amma kendileri esas sanktsiyalarnı, ciddi sanktsiyalarnı yapmağanları bu savaşta da açıq aydın körüldi. Amma 2000 şeyde bu Şubattaki savaştan sonra vaziyet deñişti. İnşallah bu şeyden caymazlar, Almanya kibi böyle qıvırmağa, başqa taraflarğa Rusyanı qurtarmağa tırışmazlar. Şimdi, aynı zamanda, demek, halqımıznıñ vaziyeti aqqında da laf etmege isteyim, vaqtımız da bar. Seferberlik Rusiye ilân etkeninden soñra, malüm olğanı üzre, Qırımda deşetli vaziyet meydanğa keldi, çünki qırımtatarlarnıñ ekseriyeti rus ordusına barıp da ölmege ve Ukrainağa qarşı, kendi qardaşlarına qarşı savaşmağa istemeyler. O sebepten, demek, ya Qırımnı terk etmek mecburiyetindeler, ya apiske kirecekler, ya da, demek, orduğa kirip ölecekler. Yani üç böyle variantta da Rusiye stratejik olaraq Qırımnı qırımtatarlardan arındırmağa tırışa. Siz bu vaziyetke nasıl qıymet kesesiñiz ve umumen bu yedi ay devamında Türkiyege kelgen qırımtatarlarnıñ sayısı etrafında ne aytır ediñiz? Valla, şimdi maalesef, hani, bundan taa yaramay vaziyet olmaz degende, taa başqa bir yaramay vaziyet çıqa qırımtatarları içün. Elbette, çoq sayılı, çoq nüfuslu milletler içün böyle problemalar, hadi, yaralarnı sarmaq taa yengilce olabilir, amma. Bizim sayımız, Qırımdaki sayımız maalesef çoqça degil. Bizge bergen zarar bu cenkin başqa milletlerge köre baqqanda daa ziyade ola. Elbette, şimdi bu cenkten soñra kelgen insan sayısın net olaraq şu ana qadar aytıp olamaymız. Eki sebepten dolayı, resmiy olaraq kelip de Türkiye Cumhuriyetinde biz devlet qoruması isteymiz degen insanlar, onlar göç idaresine başvurup, Türkiye devletiniñ köstergen yerlerde yaşaylar. Türkiye devleti onlarğa aşayışlarını bere, yaşama yerlerini bere, onlarnı destekley. Onlarnıñ sayısı biñ civarında bir insanımız bar. Amma bu Qırımnen olğan seneler boyunca pek çoq insan mında çalışmağa kelgen, mında yaşağan, mında evlilik sebebinen evlenip kelgen qırımtatarları da bar. Ve bu insanlar bu cenk başlağandan soñra pek çoqları aqrabaların, soyların, anaların, babaların, qardaşların, tuvğanların, ebette insanlarnı da yanlarına alıp, yanlarında baqalar, beraber yaşaylar. Şimdi bu cenkten bir de şimdi bunların sayıların bilip olamaymız. Çünki onlar kelip er hangi bir yerge müracaat etip qayd etmeyler. Özleri yaşağan yerlerinde şehirlerge müracaat etip ikamet izni, oturma müsaadesi ala bileler. Türkiyede şimdi bu cenk sebebinden Türk qırımtatarlarına 8 senege qadar Türkiyede oturabilme, yaşayabilme imkânı, haqqı tanıdı. Onlarğa müracaat eteler. Onlar öz çarelerini baqalar. Ancaq bizim, bizlerin qırımtatar cemiyetleriniñ onların bir er hangi bir sebepten yardım sorağanlarda haberimiz ola, müracaat etkenlerinde bu insanların varlığından haberimiz ola. Şimdi aynı şekilde şimdi seferberlikten qaçqan yaşlar bar, toqtamay keleler. Halâ ta Qazaqistanda olğan, Gürcistan tarafında olğanın haber alğanımız insanlar bar. Şimdi bunlar kelgen yerlerde, degenim kibi, her kes qaçayken de Türkiyedeki bir tanış-bilişlerin şey eteler. Biz dernekler ge de haber etildi, toplaşuv da yapıldı Zoom üzerinden Meclis başqanı Refat Çubarov başqanlığında. İstanbulda ya da diğer yerlerdeki derneklerimiz, qırımtatar derneklerimiz bu arqadaşlarğa yardım etmege çalışalar. Şeylerden. Şimdi tabii ki bunların da kelgen, özellikle bu yaşların istekleri farklı, problemaları farklı. Bazıları bunda qalıp belli vaqtınca yaşap tekrar Qırımğa qaytmaq isteyler. Bazıları Azır böyle bir mana oldı, mına Kanada, Amerika bu insanlarğa vize bere bile, qabul ete bile dep, bu Kanadağa, Amerikağa ketmege, azır o yerlerde yaşamağa, tabiy ki, onda ketmek demek, belki 80-90 faiziniñ bir daa Qırımğa qaytmamaları demek. Böyle niyetleri olğan insanlar bar. Şimdi de işte arqadaşlar, eğer müracaat etkenler bar bolsa, hepsiniñ cedvelin tizeler. Mında İstanbulda meselâ bizim qırımtatar, Türkiyede yaşağan, Qırımdan kelgen yaşlarımız, şeylerimiz filan bar. Onlar da böyle bir inisiativ gruppası qurdılar. Çünki bu kelgenlerin bazıları türkçe, qırımtatarca da az bilgen soyları da bar. Bunlarnı tesbit etip, bir cedvellerini çıqarıp mağa çalışamız. Ankarada bar, başqa şehirlerde olğanlar bar. Degenim kibi, daa henüz ne qadar, şu qadar bir sayıdır dep aytıp olamaymız. Şimdi bu hikâmet izni berile Qırım türklerine dep aytıp keçtiñ, 8 senege. Bu Türkiyege şimdi kelgen er bir qırımtatarı ala bilemi bu hikâmet iznini ya da çeşitli, demek, bunıñ içün yapması kerek olğan areketler bar? Ya, bunıñ içün, hani, bunıñ prosedürün biz qırımtatar cemiyetleriniñ saytlarında ilân ettik, nasıl prosedürler bolğanı. Meselâ, İstanbulda dün İstanbul Valiligi Göç İdaresi, bu eski Atatürk avalimanı yanında Dünya Ticaret Merkezi bar, onda böyle bir ofis açtı. Onda kete qırımtatarı, muracaat ete, men böyle-böyle ikâmet, onda istegenleri dokümanlar belli, oğa köre berile. Amma onlarğa, böyle muracaat etkenlerge, ikame etkenlerge Türkiye ükümetiniñ bir yardımı olmay. Amma şöyle derse, mına kelgenden soñra, sıñırdan kirgenden soñra göç idaresine, mına men Türkiye devletiniñ qorumasını isteymen, men mına savaştan qaçtım, o zaman Türkiye oña mülteci statüsü bere, amma o, men, çünki kelgen insanların pek çoqusı, meselâ, İstanbulda yaşamaq istey, işte İstanbulda çalışmaq istey. Amma Türkiye dey ki, mına İstanbulda o qadar insannı yatırmağa, barındırmağa yerim yoq. Felânca şeerge keteceksiñ, o yerden de ancaq menim iznim olğan soñ ayrılacaqsıñ. Eger menden izin ve şeylerden alıp Türkiyege den tışarı bir daa çıqarsañ, bu qoruma statüsünden çıqarsıñ, dep aytalar. Oña da pek çoq insan razı olmay, çünki yani İstanbul'un mesela Elazığ kibi, Yozgat kibi İç Anadolu'daki başqa şehirlerde yerler bar. O yerlerni köstereler. Razı olğanlar ketip o qoruma içerisinde keteler, qalalar. Tabii onda qalğanların da çeşitli problemaları bar. İşte mesela deyim men Ukraynadayken de pensiya alardım, bari biraz pensiya ağımda mında alabilsem, biraz daha qoluma para keçer edi, biraz tatiller yapar edim ve saire filan. Biz de onıñ içün Ukrayna konsolosluqlarına, elçiliklerinen munasebet qurıp, işte bu problemalarnı da çezmege çalışamız. Çünki resmiy işlerni, Ukraynadan olğan resmiy işlerin çöze bilecek yer Ukrayna elçiligi ve konsolosluqları. Şimdi malüm olğanı kibi, Rusiye Federasyonu Türkiyeniñ içerisinde ve etrafında, bu ülke olar içün stratejik bölgede em de añlamda olğanı sebebinden çoq çalıştı. Em olarnıñ propagandası, em satın alğan analistleri, sözde analistleri, ekspertleri bugün de bugün bu propagandanı yayalar Türkiyede. Ya Ukrainanıñ Türkiyedeki ağırlığına nasıl qıymet kesesiñiz? Ukraina yeterlice Türkiyenen çalışamı sizce? Ya Ukrayna aslında tabii ki şimdi işin gerçeğini aytarsaq, Sovyetler Birliği tarqağan sonra Ukrayna Cumhuriyeti meydanğa kelgen sonra Ukraynanıñ Ruslardan, Rusyadan ve Ruslardan farqlı olğanın bizler añlataydı, Qırımtatarlar añlataydı, Qırımtatar cemiyetleri añlataydılar. Amma bu cenk Türkiyege çeşitli işte çalışmağa, evlilik sebebinden kelgen ukrain tamırlı insanlarnı da areketke keçirdi, qadınlarnı da keçirdi. Meselâ, cenkten eveli Ukraina cemiyeti, Ukraina-Türkiye dostluq cemiyetini bizim arqadaşlar qurğan ediler. Amma şimdi pek çoq şehirde bu cenk başlağandan soñra Ukraina dostluq cemiyetleri quruldı. Bunda da işte Türkiyede evlengen ukrainalı qadınlar bunda aktiv olaraq çalışalar. Elbette bu savaş sebebinen de Ukraina elçiligi, işte Mustafa ağa, haberler, siziñ Ukrainadan bergen haberleriniz sosyal medyada ve sairelerde filan, artıq işte bu Bayraktar'ın ketirgeni propaganda Ukrainanıñ Türk halqınıñ umum şeyler tarafından bilinirligin, tanınırlığın arttırdı. Amma Ukraina elçilikleri, konsolosluqları, onların da tabii ki işleri başından aşqın edi, bu qadar küçlü propaganda yapmağa, şey yapmağa imkânları pek yoq edi. Bunda doğrusını aytmaq kerekirse, meselâ, bundan evelki şimdi Ukraina Cumhurbaşqanlığı ofisiniñ başqan yardımcısı olğan Andrey Sihiba Ankarada büyükelçi olaraq çoq başarılı hızmetler yaptı üç sene içerisinde Ukrainanıñ tanıtılmasına. Mence, bu zamanğa qadar kelgen, onı özüne de ayttım, Türkiyege kelgen Ukraina büyükelçileri içerisinde eñ başarılı halqnen, ükümet organlarınen, gazetalarnen ve diğer sivil toplum örgütlerinen eñ sıqı çalışqan, aktiv çalışqan insanlardan birisi edi. İnşallah bundan sonra artıq Ukrainanıñ başqa bir yeri olğanı, Türkiye ve Ukrainanıñ aslında bir elmanıñ eki yarısı kibi bir-birlerini tamamlağan, yani ekonomi olaraq, teknoloji olaraq ve şey olaraq tamamlağan bir memleket olğanın añlatmağa da tırışamız. İnşallah bu munasebetler bozulmay devam eter, amma rus propagandistleri, Rusya şeyleri Şimdi şöyle bir söylem aytıp başladılar, Ana, siziñ içün ne farqı bar, bir rus işğalinden qurtulacaqsıñız, Ukraina işğaline kireceksiñiz, dep aytalar. Men de ta tünevin, evelki kün, ayın beşinde mında bir konferans berdim, ondan önce başqa yerlerde hep şunı aytam. Qırımtatar Milliy Meclisi 1991 senesinde qırımtatarları her yerde saylav yaptılar, Qurultay topladılar, meclislerini seçtiler. Meclisleri senelerce resmiy olaraq Ukraina tarafından tanılmadı. Amma men de Meclisniñ 91-den beri temsilcisimen, defalarca Qırımğa kettim-keldim bu seneler zarfında. 91-den 2014 senesine qadar siyasiy sebeplerden Meclis azası, Qurultay azası veya meclis faaliyetlerinden dolayı hiç bir insan apiske alınmadı. Hiç bir insan hakkında bir böyle açık görünür bir baskı yapılmadı. Ama Rusya kelgeninen meclisniñ faaliyetlerini toqtattı, yasakladı, terörist diye kösterdi. Meclis başkan yardımcılarını apiske attı. Meclis başkanının işte Mustafa ağamızın Qırımğa kirişlerini yasakladı. Böyle bir memleket. Ekisi arasında çok büyük bir fark var. Elbette Ukraynanıñ 91-den başlap Kiyevdeki idarecilerin hataları da bar edi. Aynı zamanda rus propagandasınıñ Kiyevde nasıl hainlerle olğanı da bu cenk bizge kösterdi. Yani adamlar Ukrayna düşmanı, qaldı ki zaten tatar düşmanı olacaqlar bu insanlar. Ekincisi, 2014-te Qırım işğal etilgende Qırım'ın bütün idarecileri, bürokratları, milisiyalar nasıl Rusya tarafına keçti? İşte biz bu insanların ortasında yaşap ayaqqa turmağa tırışaydık. Bundan sonra Ukraynalılar da, Ukrayna merkezi hükümeti de sözün berdi. Qırım Cumhuriyeti, Qırım Özerk Cumhuriyeti qaytqanda sıradan bir Özerk Cumhuriyet, rusların Özerk Cumhuriyeti olmaycaq, Qırım Tatar Özerk Cumhuriyeti olacaq dediler. Bunıñ aqqında da adımlar ataydılar. İnşallah cenkten sonra bunlar da atacaq, Qırım Tatarları çoqça yaşay, raat yaşaycaqlar dep aytamız. Ve, Zafer bey, demek bir qaç daqqa qaldı yayınımıznıñ yekünlenmesine. Cenkniñ soñu dep ayttıñız. Aqiqaten de, cenkniñ soñunda sizce bizni ne bekley veya bu cenkniñ seyirinde bizni ne bekley? Valla, eñ önemli şey bizim Qırımdaki insanlarımızın hayatta qalması, Qırımda var olmamız lazım. Yani dünyanıñ şu anda cenk sebebinen Qırımın tışına çıqqan herkesin, Atta diasporada yaşağan insanlar da şimdi işte diaspora kimligi alalar, çifte vatandaşlıq meselesi Ukraina şeyinde körüşüle. Herkesin cenk biter bitmez, herkesin Qırımğa ketip, birlik içerisinde ayaqqa turmamız kerek, cemaat olaraq, halq olaraq. Yani yoq olmamamız kerek. Eger biz her birimiz özümizni qurtaracağız dep Almanyağa, Kanadağa, Türkiyege anda-mında darqap ketersek, millet olaraq yoq olacağız. O yerlerde de zaten çoqtan erip keteceğiz. Men inşallah bu cenkniñ neticesinde Ukrainanıñ qazanacağına, bizim qazanacağımızğa 100% inanam. Türkiyege kelgen gençlerge de şunı aytamız, eğer fırsatıñız, pasaportuñız bar olsa, ketiñiz Ukrainada lojistik işlerde çalışıñız, yardım etiñiz, bir an eveli biz bu cenkni qazanayıq. Siz küçlüsiñiz, belki eliñizge silâ alıp cephede çalış, cenk etemezsiñiz, eğitimiñiz yoq, amma anda aşaytlıq, müimmat depolar, çalışılacaq pek çoq hızmet edecek işler bar. Qırım tatarları da bunda aktif olğanların ukrainalılarğa da taa çoq köstereyik dep tavsiye etem. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Zafer bey, yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Eyiliklerde körüşkence. Sağ olun, Allah qolaylıqlar bersin sizlerge, halqımızğa. İnşallah bu cenkiñ soñunda Qırım azat olacaq. Amin. Türkiyede Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ temsilcisi Zafer Karatay bizle beraberlikte edi. Sayğılı arqadaşlar, atayırlı oluñız, körüşkence.